Так, затырды! Так, кетті алында. Екі. Так, опа, она гаражиктер сразу жарып кетеді, на албасы. О, наш шкаф! Шкаф! Сразу хорошо! Дверь он жақты! Ема! Угадать еттік, ема! Жестко! Ассаламу алейкум, бауырлар, мне осындай жесткий ролик дайындап шығардым, сендер үшін сіздерге көп-көп рахмет, есіп қолдап жатқандарың үшін лайк бас, комментарий жазып, жазылып жатқандарың үшін көп-көп рахмет, шықтыр соңғы роликтер, менің өмше бәріңізге қаттыны жатқан сияқты, сондықтан да мен осы да выживаниямен көп араластырған жоқ, көбінесе осы видеода рейд болатын болады, атыс болатын болады, шықтыр до конца қарауларыңызды сұраймын. Бұл видеода енді басында выживание болады, кішкене шыдап жіберіңіздер, бірақ деген ең жесткий зат. Болат оны видеода көретін боласыңыздар. Йо-мая, жеге, сіздерден жектер сұрайтын тек қана лайк и комментария жектер. Еще до конца ролик қарап тұрсаңдар, бәріңе рахмет. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге оркей. Жектер көріп тұрғандарыңыздай біз қазір бәрз деген серверіндеміз, бірінші серверіндеміз, жіктер бұл серверді білесіндер, біз жақта деген стримде ойнағанбыз, мен қасында қазы Марлен мен Мегіздейнер, жіктер. Ей, ассаламу алейкум, жігі. Жіктер, өздерін көріп тұрғандарыңызды, біз қазір бомж біз. И бомж оғанда енді кәдімгі, қандай қауаттай қатты, ондай қатты бомж емес біз енді, но пока затымыз жоқ. Жіктер, менде қазір привилегия бар, өздерің көріп тұрғандарыңыздай бізге жақсы привилегия берді. Бұл жерде деген элита деген и контрабанда деген привилегия бар, бұларда екеуінде де жақсы ресурстар и автоматтар беретін болады. Начальнигі охотнеме заттарды алып олайық та, жіктер, ұйғырастыр жүрмедік бе, қалай өлесіндер? Так, кит алып олайық та, начальнигі алып олайық та. Так, бізге деген заттар өлетір, опа, ресурс жинау олайық жіктер, неде олда? Видеоның демеушісі 1X букмекер орталығы, ол жақта ең үлкен коэффициенттер еңде шығарылым. Жіктер, сіздерге 35 мыңға дейін менің артымнан барсаңыздар бонус бар. Промокод пен ссылкасын описанияға қалдыратын болам, жеке давай. Так, мына үйді бір қарап көрейінші. Так, жіктер, мына үйді қарап көрейінші, мына үй деген. Үші зат па екен? Так, кенгі алайық қазір. Так, кенгі скрафтилі отқан жоқ па екен? Жоқ. Е, мына үйді, жіктер, мына үйді қараңдар, мына жолдың бойында тұрған. Вообще кім? Вообще гниотит атқан жоқ, жіктер, қарап қараң. Менде кемпі бар өзімде де. Қараңнан қарап, 500 қып па, бәрінде 500 қып па. Біз шешке, біз үшін оған қамп сера жинау керек еді. Е, жіктер. Мына сера жинап, мына речісу керек мына. Мына үйге речісу керек, мына екі этаж үй қара, мынаның үйінде нормальный лут бар сияқты, менің ойымша. Так, жеге, осы жерге салайын деп отырмын үйді. Так, ташынып келдім, о, окей. Ой, сенкю, ой, сенкю. Так, менде де азымаз ташынып едім, жіктер көмектесіп жіберді енді, біз енді кәм, бірге ойнаймыз ғой, бәріміз бірге ойнаймыз, сондықтан да қазір шоски салатын боламыз жеге. Тек, жіктер, міне, бізің қазір жөзкі үйіміз, так мен астын өлшітпеген соңға, дымда астын өлшітпеген соңға, кәм, тек қойасың, еші жүріп алғаныңыз, о-о-о-о. Так, жіктер, енді, бұл енді, кәм, видеода енді, менің ойымша, бәрі зат шығады деген ойдамын, сіздерден тек сұрайтын лайк жіктер енді, так, бәрі зат фармит ету көрек енді, өздерің білесіндер ғой жіктер, бізді деген бірталай зат изучен жіктер, так, бізде калаш изучен, автоматтардан көп, берданк изучен меде, аптечка, сәчелдер жіктер, ат суға, рейт жасауға, бәрі зат бар не, револьвер, доғыстолық, берданк, ема, прицел даже 4x. Кәс, үшінші версак болса бар ғой, калаш изучет оламыз, үшім деген кәм, бізде бәрі зат бар ғой. Жіктер, өздерің көріп тұрғандарыңызға енді біз пешкі қойдық, пешкінің бәрін салады, пока іштері пусты. Мына жерде деген бәрі зат пусты, жіктер енді біз чисто фармға кетейік енді, қазір
Скраптар, так компоненттер, толық компоненттер, қазір бізге деген сачел мылтықтар жасауға бәріне де компоненттер керек, өздерің білесіндер ойында, да, қарастың өйтіншіктер түсінеді, отчиста. Так, кеттік онда фармға, кеттік көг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 ө
Алдымызда вертолет жүр, Аркей. А? Алдымызда вертолет жүр, барады. Е-е-е, көрдім, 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 түсіндер ма, жаймен түсіп барады рано, да? Түсіп барадыған сияқты, менің ойымша да. Так. Имана құлақ болса екен. Кетік, кетік. Е-е, қонайын деп отыр. Қонайын деп отыр, қонайын деп отыр. Е-е-е. Жаблайық, жаблайық. Гогу, жаблайық, жаблайық. Мүмкін бір нормальный выбой айтып алатын, изолатшарым жіктер. Тоқтады, тоқтады. Има. Так, менде мынандай зат тауып алған соң жіктер. Қақоңға қара, осы жерде үйлер бар шығар мүмкін олардың. Maybe. Осы жақ орманның арасына кіріп кетті. Давай, асықпай, асықпай, мүмкін жіктер. Е, міне үй тұр алдымызда, жеке. Я, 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 я. Айттым ғой, осы үй болып тұр ғой. Аха. Күтеміз, күтеміз осы үйде. Давай, давай. Біз көрдім екен. Тыныш, тыныш. Яри, бір оружие бар ғой да. Йо-майо, так. Жеке. Біз охотада, охотада. Мынаның үйін рейдету керек е. Жіктер, естідіңдер. Ана үйде біздің қасымызда тұрған үй бар, жіктер. Тағы бір соны. И сосын мына үйді де рейдетеміз. Екі үйді рейдетуіміз керек қой, жіктер. Ресурстардың бәрін алып алуымыз керек. Жіктер. Бұлар бұл ола серверден шығып кеткен екен. Кетік вертолетін алып кетейік енді. Көгі вертолетін алып кетейік. Мен ашықта деген жаңа компоненттерім қалай, соларды фармить етіп кетейін. Е, заправка жақта не бар ма? Мына переработка жасайтын бар ма? Е, а, как раз это. Гоу-гоу. Тихо. Что там, что там? Бірдің даусы істедің, бірдің даусы істедің, тиха, тиха, чиф, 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 чиф. Я переброводкі жасып отыр мына, переброводкі жасып отыр, алеу. Тиха, тиха, бірге, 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 жіктер, бірге. Менде арбалет, бірге, арбалет менде. Тиха, тиха. Арттан барады. Е, ішінде отыр мынау. Мен 26-дім, өлтір, өлтір, өлтір. Мен 22, мен 22. Ема, ат, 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 мынау мылтық бар мынада деген. Алеу. Ей, ей. Шоқа. Найсы, хорош. Так, заттарды. Емаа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 a Ема, мен шокпын, шокпын, жіктер, кәм, просто шок. Так, нан бәрін шықып алам. Ей, найс, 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 найс. Бәрі заттарын алдыңдар ғой, жіктер? Ия, бәрін алдық, бәрін алдық. Сю, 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 сю. Ема, кеттік, үйге апарайық, нан жігер. Ема, дамой, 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 дамой. Ема, просто. Чиги. Анау, анау, походу, біздің келгенімізді байқамайды, қорққаннан аталмай қалған ғой. Ема. Е, мынау мынандай заттар мен не істеп жүр? Не істеп жүр? Ана бамберді сат анаған. Бамберді сат бірінші. Ема. База жыл жіктер, мынандайға лайк қоямыз. Ема, анау, соншалықты тупойда қараң бір өзі жүрді, еші анандай ресурстарымен. Ема, база жоқ қарғо. Жіктер. Ема, база жоқ. Как раз, маған деген. Үшінші версак керек еттам, мынаның бәрін скрафтить етінде. Е, сачелі бар ма еші? Так, сачелі, үшеуін көрдім мен, үш сачелі көрдім. Я, я, үшеуін көрдім. Бірақ ол енді слишк аздау енді, қазір қайтадан бәрін фармить етін боламыз. Сера жинаймыз ғо. Ема, жеге лайк қою керек, лайк қою керек наған. Так, кеттік онда сераны металдарының балқытып, үйді увеличтіп тастайық жігіттер, содан кейін верстак қоямызда. И рейдке кетеміз сразу жігіттер, сразу рейдке кететін боламыз қазір. Гоу, гоу. Бурмен, бурмен жігіттер, біз қазір сера и металдар фармиттеміз, и сосын бәрін балқытамыз, и сразу рейдке кетеміз ғой жігіттер. Гоу, гоу, гоу. Үйге келдім, ема гурмен деген кәм бір талай рейс фармить етіп келдім, аңғараңдаршы, ема кәм рейттің деген көкесін көрсетейін тұрып, мынау Марлен, ема үйді не істеп тастағансың, Марлен, алло. Ема жеген аңғараңдар, Марлен кәм үйді де паза жоқ. Жоғыз қылып тастаған ғой, жоқ. Короче, вертолет қонып келдім ғой. 11 мың металла, 10 мың сера жинап келдім мен. Туф, менде де сондай, менде де сондай. Вертолеттер қонатын, екінші жаш астрел, мен ақта атысатын жерлер қойып қойған ғой іші. Жігіттер, естеші пароль біздің бізге осындай. Ема, біз так, туф, жігіттер кәм, бәрі зат бар, бәрі зат плавить етіп атыр. Так, мен, мен ақта деген ресурстарды қараңдар, жігіттер, нан қараңдар, әлде де зат бар. Ема,
пешкені қара барлығы е. Қайсы? Ана сера, жоқ керек жасаймыз жеге. Қазір жігіттер наңғарыңда рейдке дұрыс дайынбыз ғой біз деген. Уже дайын кетіп отыр бәрі заттар. Біреу аға шығып жүр мына жерде. А? Серьезно? Папа, он сот жүр керек қой наңғай. Эй, револьвер ме анау деген еще? Е, пешка! Ой, хорош! Я люблю мальчика! Я-я-я, манах чертку! Е-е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 
стресс, как раз керек заттардың бәрін алып келген. Е, мынау бізге деген, бізді байытып жүр ғой мынау олай. Сол ғой, осының арқасында өмір сүріп жүр ғой. Сол, мынау болмағанда бар ғой жіктер, біз деген мынаның бәрін сала алмас едік, базар жоқ е. Красавчик, сау ол, сау ол. Так, так, что там, жіктер? Тұрып келатыр ма? Тұрып, тұрып, ағашқа түсті. Найс, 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 жіктер. Қайс, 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 қайс. Қара, қара, өзім, жіктер. Өзім, өзім. О, топ маска. Найс. Как раз гантраптар деген қоямыз. Так, ещё. Так, екінші дроп. Давай, екінші дроп. Болсын, сау болсын. О, Томпсон, разрывной, перекиньте. Найс. Тағы екі ловушка сосын. Ема, оу, чеки, курткілер бар. Қыста тоңбаймыз қазір. Жемай түрген соң. Прикол, прикол, прикол. Әзілді қойды. Так, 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 жіктер, жіктер, міне жіктер біз деген толы компоненттер, толы сәчелдер істедік. Қазір енді қасымызда көршілерге рейд жасайтын боламыз. Так, жіктер, давайте сәчелден алыңдар. Гоу рейдке. Гоу, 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 рейдке. Антират кім керек, не антират кей ол қау. Так, антират бар, сәчел қайда? Норма сәчел? Сәчелдер, ішінде сәчелдер, скрафтинг жіктер, алыңдар, алыңдар. Са бар ғой да? Мегзин үйден лесен салып бай? Я бар бар. Шестер менде, өз сабой сабой бар. Все, понял, понял. Так, неше сәчел ақтыру керек? 10. Так, мен бесеу лақтырам ба? Мен бесеу лақтырайын. Так, кетті алында. 2. Так, опа, нағара жіктер, сразу жарып кетіп, на албасы бар о? Менде 8 бар сабой. Так, ше, опа, найс, найс, найс жіктер. Басқа да антирейдерлер келіп қолмасын, соны қарақ қойында жіктер. Қаптал жіктерден қазір жабыстырып жүрер. Пока что рейд жасап отқан кезде келмесе екен тек. Так, жарыл, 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 последний, последний жарыл. Жіктер, мана видеоның басында көрсеткен. О, най, шкаф, шкаф! Сразу хорошо! Угадай, дверь он жақты! Ема! Угадать еттік, ема! Жестко, жестко! Ема, нағара, чеки! Блайтер, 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 харик! Кенде, кенде, сәчен мен жарайқынан. Жоқ, атсық, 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 атсық. Ема! Найс, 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 найс! Ема, угадай еттік, угадай. Үш мін сира, нормаль, нормаль, нормаль. Не вайсы ватыр, но жайлап жайлап. Қайсы, қайсы, қайсы. Жосқы ма, жосқы ма? Нан, жарайқы жан. Опан, ой, адам ұйықта ватыр, слипер. Ай, бойдар! Ой, бой! Ой, бо. Так, давай, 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 жар-жарна. Сундук жарыңдар, сундук жарыңдар. Опа, не бар? Ема! Нош! Хорош! Көрі өтім, көрі өтім, көрі өтім, көрі өтім, өзімде көрі өтім. Ема, бердан келер. Как раз, как раз. Алай, алай, алай. Найс, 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 найс. Е, мынаның деген, яре тағы да лут бар. Я тағы да лут бар мынаның деген. Так, МВК дверь, нәжде, значит, нәжге жару керек сияқты. Жо-жо-жоқ, қарам, мына МВК дверь. Мына шкафқа кірмесін десе қойған ғой ол МВК дверь, білесің ба? Жо, ана жерде гаражқа тұр ғой. Или гаражқа жарамыз, а? Давай гаражканы ар жағын көреміз, а? Гараж, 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 гараж. Так, басқа да адамдар келіп қолмасын, ауайлыңдар жіктер. Опа, опа. О, все идеально. Так, не бар? Ема, анада дым жоқ қо. Әнжеге жару керек, негізе бар ғой. Бірінші жазында сияқты бар мен өпшелі, ұтайы. Давай, бір жерді жарып көрек. Ема, есік тұр. Әнжеге жару керек, әнжеге. Жарып көреміз онда, зачем жете ма? Алтау бар менде. Екеу бар менде. Білін жетпейді, екі сәчел керек тағы. Артымыз адам! Кан? Қайс? Орки! Тасқартында, тасқартында. Арбалет анада. Ода, дымы жоқ, анан, дымы жоқ. Дымы жоқ, дымы жоқ. Ой, ема! Ооо! Ема! Ема, я люблю Майнкрафт кейг алып жүрген. Ее! Атшеш, Варке. Дыстытна. Ата алмай атырым ғой, мен көрінбей атырмаған, вообще, андай болып. Жаман қимылдайтын ол деген. Ема, Марленге жаман жабыстыр жүртін ауыр ол. Мына үйді бар ғой біз деген жаңа рейд еттік, өздерің көрдіңдер ғой. Так, бұл жерде біз угадать ете алмай қалдық, енді лутовой жағын таба алмадық, неге десек. Лутовой жағын тапқан сияқтымыз, потому что енді бір шкаф пен бір ящик өзі сияқты ұйықтап жатыр да. Енді до конца рейд еткен жоқпыз, потому что бұл енді бомж сияқты, меніңше тым жоқ сияқты, мынада бар ғой. Так,
Қажерге рейд жасаймыз. Но қарақтар, неқта екі есік бар. Есігінен жасайық ба? Есіктен кетеміз әне? Давай ма? Жай есік сияқ. Екі есік нада, екі есік. Жай, ағаш есік. Ағаш есік ба? Давай. Шу керек. Все, болды. Давай, есіктен болса есіктен. Иде, есіктің іші, іші жағы полибон метал шар мен ойымша. Іші метал болу керек. Так, жектер, бізде енді сразу рейд кетіп отыр. Ауылен гантрап, мантраптар жоқ па екен? Бә. Ой. Так, все, сонда. Эй, гантрап! Гранатор мен де, без гранатор. Лайтер. Так, тихо. Яқтырдың. Гантрапщик. Металлический. Все, она жарех все везде. Гантрап жарлот. Так, все тур. Не, он жаром газ. Ищи угрик, ищи угрик. Тюрчу. Да, икю лахтер. Все, болды. Так, все. Так, жан жақтарыңда ойлаң, шиктер антирейдерлер келіп қалуы мүмкін. Сосы қарап тұрайық жан. Қарап тұрын. Қапталымыздан қаз бас жүрет қаз. Опа, сөз жүрек кет. Абрю жан байлау. Ойла. Бұру жан жүр. Ойла. Так, гантроп. Тихо. Сонда бұру. Тағы гантроп болу керек. Байқа. Тихо. Тағы иск. Так, чектер. Так, последний, не уладкин, ищинде чектер, мы уймемся, инде буда лут нормальный улугрик, потому что деген, мана деген, ЛРК менеджер не адам был деген. Е. Еще большие гантрап... птички тоже. Так, тихо. Так, гантрап полу мункут. Опа, ведь кремс, так, оп. Опа! Найс! Слипер! Убей, тут тихо. Атрым. Е, манаға да мне! Задам бассат, манаға да. Кема, надо труп мангара. Кош, Ема! Найс пышка! Уима! Антират! Найс, джиги! Тихо! Заблочен! Турелер! Сыртыра! Найс! Так, печкелердің ішін қараш, печкелердің ішінде не бар? Так, печкелердің іші пустой. Так, адам бар ма? Жануар. Так, опа, мына жерде тығылсық болған соң ғой, джиги. Шкаф жарыватсыңдар ма? Так, опа, найс! Бәрін қара, қаншама ресурс жақта. Тихо, жарылды. Шкафында не бар? Хорош, шкафында ондай қатысады жоқ екен, но бірақ топливо бар жағынан біз нормально істеп отырмыз. Нормально, жігіттер. Порох бар. Не оқып мына жақта свет жағыңшы, жеге. Так, сейчас менде фонарик бар, жігіттер. Серьезно? Бірге кедім. Стажер. Эй! Мына отырып алған ғой, прикинь, аноним дейді. Лукпен отыр? 78 топливо, нормально. Опа, хорош. Я на фармер. Так, нам инду застроить это сэш. Есть копцы, что тебе интересно? Кенки крик ма. Так, опа. Шкаф. Бзычка, рейд. Зад по ватер. Блок. Кенек чем жиктер. Зеленый гарчик. Все. Зад по три. Так, строить это сэмс, жиктер. Так, жирмай, кто сон тоже лопаемся. На юидинг шли выше, алмат китик жиктер. На юиде рейд часадок. Бірталай қарайған ресурсы. Мигзи, кок шақ, мигзи. Келесі рейдке кеттік біз. Келесі рейдке. Енді бәріңізге жігіттер көбісіне рейд ұнайды ғой енді, как бы. Тұрсың ба? Қайда білейін. Так, үстіне мен дешкен. Үстіне жару керек сияқ, мынаның нәжде тұрған сияқ. Қай жерде? Мынаның алып сияқ ма? Дәл осының үстіне. Нәжде метал паталық қой. Иман, неше бізде? Менде 15. Менде 15. Онда кет. Есікке лақтыр кет. Есіктен кеттік па онда? Иә. Так, жігіттер онда есікке төртеу. Мына жерден тұрсам жарылмаймын ғой да? Төртеу, иә. Ма, кеттік ал. Так, екеуін бердім мен. Тағы біреуін беру керек. Бердім. Идеально. Так, бас. Спешші қара. Иә. Иман. Найс. Мен мынау деген үстінде өліп қалған болып тұр ғой, вообще идеально. Так, жігіттер. Иә, үстінде ұйықтап қалған жігіттер. Так, антирейдерлер келіп қалмасын, ойлаңдар, бұл серверде қазір 22 адам отыр. Адамдар көп. Так, опа. Тартылың, жігіттер, берсің, так. Эй, гантроп! Қаш. Так. Хықпас, былай түсі. Тұрын. I'm sorry. Так, граната. Дел. Былай тұр. Сендер қаватаспаң мен гранатамен кіріп шығам. Да, сен, понял. О, байтитотын. Оооо, ей, айки, весь его, айки. Шифу. Так, тратар. Болды, біткен сияқты мен үшін. Шприспер ма, мегзин? Айс, хараш. Оп, бітті.
Бітті, оға бітті жіктер. Эй, эй, тағы да тұра артта. Ема, лавуш, екі өтір екен ғой, гантраптың. Каз барам, жеген, каз барам. Олайын, қайдан мен өз жіктарым. Эй, гантрап жарған жіпсін. Та, білем ғой, білем ғой, мына жерден бей тығылып тұрым ғой. Так, мен жіктер. Гантрапты байтесейін, байтесейін. Давай, мен сен емдей берейін. Ай-ай-ай-ай. Граната жоқ ма, не бітіп қалды ма? Бар-бар граната, мен бұлай тұршыш, онда жары жүрейін. Бір сәтшел лақты жүрейін ба? Жо-жо-жо-жо-жо. Келеміз, келеміз. Келді мен жеген. Граната өрдім. Гантраптар неге олса бұл? Жоско ойтып сап, мұна разырвыной олса ғой, ема разырвыной мен жақты тастын. Мегзин, үстіңді қарап тұршыш, мегзин. Окей-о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 кей-
тастаймыз жігіттер. Так, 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 так. Марлен, что там? Оғы өтіп қалған жоқ па? Эй, эй, эй! Бәлейін, өтіп кетем бәлейін. Ема. Аттастайшы мен, былай тұр? Болды, болды, сындырты. О, найс, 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 найс. Тағы гантрап. Э, тағы гантрап бар, тағы гантрап бар. Қайс, сүйшке берем оған. Былай тұр. Татыр, татыр. Атынан жа... Мегзин, мегзин. Жарттастай ғой, жарттастай ғой. Гантрап па тағы? Э, тағы гантрап бол. Та, бізде френд дейміз ғой, оқ тимейді ғой. Найс. Аржанда тағы гантрап тұр әне. Имано, гантрапты өлтіріп те, неде болса бар ғой, жігіттер. Так, найс, нормально, нормально. Так, үшімізде адам кетіп қалмасын. Сачел әлі көп. Так, мен шамалы жақын жерде тұрмын. Так, сынды, сынды. Марлен, сен қайдасың, тапаша сай алмайсың, да? Жүгіріп келетім. Так, үшімізде адамдар кетіп қалмасын, жігіттер. Қарап қой, қарап қой. Так, жігіттер. Имано дейтін, дух слойын, слойын жеге. Дух слойын, имано, серьезно? Есіктен, давай есіктен, давай есіктен. Го-го-го, давай. Еще вар. Так, и... Лях, тар жақ қаш. Тар жақ қаш, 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 қаш. О, има, сразу қашқан жақсы. Е, жарылып кеттім, ту. Ту, ё-майо. Неше рет кәм провал жасадық, жігіттер. Маған сендердің хелпаларың керек қазір. Адам кетіп қалады маған, 100% байдейін. Баратым, баратым, баратым. Жақын жерден шықтым мен. Мен дұрыс тақырмадым бақымайдан. Так. Неше есік бар екен жүрді? Так, пока бір есік қойдық та, мынау сыртқы есік сияқты менің ойымша. Мынау сыртқы есік болу керек, біз үстінен кірдік қой жаңа. Ема ана 10 сағат тұрады да жарылмай қалады. Эй! Ата отырма, адам кел! Эй, науқым! Е, Варки! Адам бар! Алдымда, алдымда, дәл, бұпор, бұпор, менің қасымда. Лестницада, лестница адам тұр. Айттым ба, адам келатыр. Е, е, понял, понял. Ема, ойлап отырмыз. Лестницаны, чека, лестницаны. Жоқ, мен басқа жердемін. А, бұрғыш, бұрышындамын мен. Лестницада тұр, нау, лестницада. Мерлин ультативатор, нау, дейін. Ема... Антиратпен жүруш. Ана, тигізім. Бабовка лақтыру едің ба? Бабовка тиді ана. Кіршада, кіршада, кіршада ол. Айрамызға жиге. Ема, мен лутовойға кірдім. Арке, мен көтерасың ба, тишілші, ең басып. Так, анау. Тиха. Лесінсады тұр, тишілші. Көтердім сен, көтердім, көтердім. Мен лутовойдамын, лутовойдамын мен деген. Слиппер жатыр. Прикрывай, прикрывай. Прикрывай, че. Так. Все, мен лутатилам. Аке, мен тұрмын, ка. Итер, итер, итер. Так, ема, нан кіші деген. Лутку бөйдем, походу. Лутку бөйдем. Так, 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 тратор, на, бірсачел өрзілей шкафына. Стройтіп тастайын сөзін. А, айтпа, стройтіп тастайын, вайп, не ғо? Рейт. Рейт блок. Рейт ко, рейт блок, рейт блок, рейт блок шектер. Так, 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 так. Солай ма? Так, мен слиперді өлтіріп тастадым. Убил! Слипер, тағы слипер! А? Имаааа! Қаншама компонент нәқта. Қақта? 26 турбам. Найс! Мына шкафында да нормалі бар екен, шкафында да нормалі бар екен. О, көп мынау деген жігіттер. Найс, найс, окуп, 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 окуп. Ема, қаншама! Хорош, хорош, так! Келдім, келдім. База жоқ, база жоқ, найс, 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 найс. Жігіттер. Нормалі окуп, окуп, отсеттік. Ей, паш, печкілердің ішінде де сера болу еді мана деген. Да, опа, огул. Ема, 2400 сера. Хорош, метал. Найс! Так, мен ішінде заттар жоқ пакен. Басқадан, басқадан, походу. Так, менің іші керек емес заттарын лақтырып тастайын, жігіттер. Марлин, сен емес па? Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. АКМ мен. Кеатрым, кеатрым. Кеатрым, кеатрым, мегзи. Мұнтатисуатым мен, АКМ. Төбесінде. Секіріп кетті уже, ема. Көрдім мен, білейін, менде автомат жоқ ешқандай. Маған трейдпен лақтыраласыңдар ма? Тиха. Мен капталында бір фармит етіп жүрді, анау қашып баратыр. Мен. Реально, қашып баратыр. Закрытый еш. Так, өлтірдім. Найс! Красава. Урод. Кел, кеш, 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 кеш. Марлин, Марлин, қайдасың?
Мин, Прогарак корп, на жерле брокара жрем за мунку, кизи сарпалам, икшкин тайшер. А? Кит прокорп, пойти на жах таптала. На бритрике на грандер, флоуи на один. На есть какая-то сунда? А, на жах танжар сахпот, на гранда, из-за такой пцан. На жах танжар, на жах танжар. На жах уша кажарек, бисю, да? Бисю, бисю, меня житюр. А, он житит кам, он смело. Так, чектер. Он. Костум жанга, барикен гос. Так, чектер, нормально. С походу, мана, бзги кильдж, не надо, не давал вам сахмс. Шахрасал. Так, последний. Все, бэр жарлсен, брюк жарл мэлта на жерде. Так, на игре чесаемся. Омра, рейда, кишкин таим, но один. Мингуша, надо и заткнуть пацана на гранде. Иски крестинг, да, иски гринзе, мран с другой. Опытный игрок, на ваш сит. Жарл. Come on, baby, come on, man. Nice. О, шкаф! Хорош! Опа! Так, Димана, Димана, да, там жокко я люблю. Нет. Так. Надо дыгин, зачокини. Надо зачокини. Походу, но дыгин. Не одим. По-моему, был дыгин бомж. Алкуригал. Так, не вор. Нормально. О, металл. О, хорош. Эх, сырпан, мой. Так, мил, там же кто улюбил, мне их звало, нормально за тот, что кит он даю врата. Луттер да порта сэр, шиктер. Кит, ко-ко-ко. Шиктер мне ее мозги де кельдик, бзин, брынш шажда полный ресурс, она не щен. Посумис, сонгтон на бзка, якинчи этажга, я шиктер на берн салта садок, казмиде. Алган луттер на берн лехта псих, а, тратр, наларды. Наларды не щен, компания террорик, но у меня есть ваш брынш шажда, шкаф тинчи салта сэн компания террорик, шиктер сизирка, шкаф тинчи гурисинтер. Без тур 3 часа. Чектер, тур трейд подряд нам был. Да? Мана да без колмазда, дым болған жоқ, тупо дым. Дым болған жоқ, дым. Нормальный, чектер құсап, көтерлі лыққа, чектер құсап, апас. Апасын жектер. Апасын әді, апасын әді бар. Малин ғай. Чектер, апсан еді ола, чектер бәр зат. Так, оны көрі отқа адамдар баршар. Так, чектер, неде олса біздеген, бүгін мен ойымша, кам база жоқ, рейд жасаған деген ойдамыз, енді сіздерге ұнат деген ойдамын. Бүгін кам бомж жолдық, қолымызда дым болған жоқ, содан әйтеуір бір орыс көмектесіп сау болсын, соның арқасында бірталай заттар істеп сақтық. Иә, алдыма бір демо әйтеуір. Переработка жасап жүрген бала екен ғой, ол кам ресурсын бәрін жинап. Енді дым жоқтан осындай зат шығардық. Енді сіздерге жігіттер көп-көп рахмет, үйсіп қолдап, лайктарыңызды басып, көп просмотр жинап отқан осы видео сіздердің арқаларыңызда. Енді қоштасақ жігіттер, неде болса енді 4 рейд подрядтан ема, ол енді аз емес жігіттер, аз емес. Сіздермен болған бүгін Марлен мен Миксдин, сау болсын жігіттерге, жігіттер қоса шүрлер. Давайте жігіттер, давайте, қош болыңдар, рахмет бәріңе. Келесі видеода кездескенше.